Иахьазы аҭоурыхтә факультет иамоуп акафедрақәа хԥа: Аԥсны аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра, Урыстәылеи аҳәаанырцәтәи атәылақәеи рҭоурых акафедра, Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рҭоурыхи ртеориеи ркафедра. Аҭоурыхтә факультет аҟны аус руеит, алекциақәа ирыԥхьоит еицырдыруа аҵарауаа, здырра ҳараку арҵаҩцәа. 2003 шықәса раахыс афакультет напхгаҩыс дамоуп аҭоурыхтә ҵарадыррақәа ркандидат, адоцент Али Габелиа. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит афакультет ахырхарҭа шышьақәгылоу. 2007 шықәса инаркны ҳара аҵара ашьақәгылара ҳаԥсахит. Ҩ-системак: абакалавриати амагистратурати. Абакалавриат зегьы иалгоит. Иҭалаз, изылшоз зегьы иалгоит. Убри абакалавриат иалго иреиӷьу амагистратурахь ҳашьҭуеит. Амагистратура ианалга, уи аамышьҭахьы, хымԥада, аспирантурахь аҵара рҵар рылшоит, аҵара иацырҵартә. Афакультет аиҿкаара раԥхьатәи ашықәс инаркны ианылоит иуадаҩыз аҭоурыхтә мҩа, аха зегь акоуп, уи иалнаршоит иаҵамхакәа ԥхьаҟа ацара. Аҭоурыхтә факультет аартра ахыҵхырҭаҿы игылоуп иналукааша аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩцәа. Иҳәатәуп ари афакультет дшалгахьаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба, иара убасгьы араҟа амаҭәаргьы шриҭоз. Иахьазы аҭоурыхтә факультет аҿы аус руеит 55-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа. Ҳаамҭазы аҭоурыхтә факультет аҟны профиль ҭбаала иазыҟарҵоит занааҭтә ҩаӡара ҳараку ҳаспециалистцәа. Афакультет есышықәса иоунашьҭуеит ҳтәылаҿы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟны аус зуа астудентцәа. Убас сынтәа аҭоурыхтә факультет иалгеит 83-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рнапаҿы ирыҭан ишалгаз атәы зҳәо иреиҳаӡоу аҵаразы аҳәынҭқарратә шәҟәы. Хәышықәса сгәы хыҭ-хыҭуа, иашаҵәҟьаны сазыԥшын абри аамҭа. Иахьа абри иманшәалоу аҭагылазаашьа иахҟьаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳара ҳлекторцәа, аџьабаа ду ҳалазбалаз, насгьы дара иашаҵәҟьаны ихадоу ароль ихәмаруеит ҳара ҳаԥсҭазаараҿы. Сҩызцәа ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа дуӡӡа дара рзанааҭ иалырхыз аҿы. Аҭоурыхтә факультет аҵара шықәс иалагӡаны имҩаԥнагоит еиуеиԥшым аконференциақәа, астолгьежьқәа, асимпозиумқәа. Астудентцәа ракәзар, Аԥсны аҩныҵҟа инаҷыданы рхы рыладырхәуеит аҳәаанырцә имҩаԥысуа еиуеиԥшым аконференциақәа. Астудентцәа уи азы аҭагылазаашьа бзиа рымоуп. Леон Лашәриа сынтәа жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзанааҭ ала иҵара шықәс хиркәшеит. Аҭоурыхтә факультет иаушьҭымҭоу Леон иаԥхьаҟа иҵара иациҵарц игәы иҭоуп Урыстәыла. Ҳаԥхьа аус дуқәа шьҭоуп, аҵара ҳара иахьазыҳәан ҳалгеит, аха ҳаԥхьаҟагьы ишьҭоуп, ҳа иацаҳҵалоит, аҵара ҳҵалоит еиҭах, нас ԥшӡала ҳалганы ҳаауеит, аус ҳулоит. 80 шықәса зхыҵыз аҭоурыхтә факультет аусзуҩцәеи астудентцәеи рзы ирзеиҿкааз ахәылԥаз аҿы дықәгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик, апрофессор Алеко Гәарамиа. Иқәгылараҿы аушьҭымҭацәа ирзеиӷьеишьеит рнапы зларку аусқәа рҿы ахьӡарақәа дуқәа. Иара убасгьы хаҭала аҭоурыхтә факультет аусзуҩцәа 80 шықәса рфакультет ахыҵра рыдиныҳәалеит. Ауниверситет иалгаз ашкол аҟны шәцома, аҭҵаарадыррахь шәхы шәырхома, акы шәаҵамхан. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш, уаҵәы ашьҭахьтәи ҳара ҳабиԥарақәа реизҳара ҳбо абас Анцәа иҟаиҵааит, Аԥсны шәагымзааит, абзиара шәымазааит зегьы. Иара убасгьы ауниверситет афакультетқәа қәҿиарала ирылгаз аушьҭымҭацәа доусы рнапхгаҩцәа рнапаҿы ирырҭон адипломқәа. Аԥхарра зҵаз ахәылԥаз хыркәшахеит аҭоурыхтә факультет агимн арҳәарала. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.